An dat ass och elo eise Motto, well ech hat et jo schonn ugekënnegt, mir schwätzen och iwwer Béier a ginn elo bei d'Lisa Jacqué, wat sech dann bei der Brauerei Simon elo installéiert huet. An ech hoffe, Lisa, dass de dann och vum Betty e gudde Patt servéiert kriss. Jo, Camille, ech sinn hei bei der Brauerei Simon, passend zu där Auerzäit, wou mer elo hunn, mengen ech, ass den Apéro scho virprogramméiert. Bei mir steet d'Betty Fontaine, wat eis e bësselche méi iwwer d'ganz Brauerei ka soen. Also, ech mengen, Simon kenne mer bal alleguerten. Ginn et extra Saachen, déi mer elo misste wësse fir dëst Joer? Mir hu e puer speziell Saache matbruacht, vläicht déi nik grad esou gängeg sënn a passend bei deem warme Summerweeder, Alkoholfräies, eng Kéier ouni An eemol mat, dat heescht do hätte mer dann gréng Zitroun an Ingwer dran, dat ass extrem erfrëschend bei deene warmen Temperaturen. Dernieft hu mer och nach de Simon Trippel matbruacht, dat ass dann e bësse méi eppes fir ze knae giff ech soen. Do sinn dann 3 verschidden Zorte Kären dran, bësse méi Alkohol an och sou eppes Typesches wat ee bei engem gudde Stéck Kéis ka genéissen. Bon, dat kléngt schonn no ganz vill Guddem. Also hei virun eis steet jo alles, also hei ass jo wierklech vun allem derbäi. D'Brauerei, zënter wéini gëtt et se? Ma mir feiere gläich 200 Joer, dat wier 2024. A mir hunn enker de Site zu Wooltz an dann hu mer zu Hengescht de Corneliushaff, dee mer säit 2006 mat bedreiwen. Ech gesinn do am Eck, do steet och nach esou e bësselchen eppes Spezielles. Do steet elo Ourdaller hei drop. Do ginn ganz verschiddener. Déi hunn och esouguer heiansdo Nimm, gesinn ech. Wat huet et domadder op sech? Ma dat si genau déi, déi mer um Corneliushaff zu Hengescht brauen. An dat sinn dann d'Ourdaller Béieren, wou mer all Kéiers verschidde Käre benotze fir de Béier ze man. Do hu mer enker den Ourdaller Karel, do ass der Kar dran. Am Ourdaller Wëllen ass Wëllkar dran. Am Wäissen hu mer Weess dran. An dann hu mer och ganz nei den Hanfbéier, den Ourdaller Hanna wier dat. An dat gëtt dann alles och mat lokale Matière premièren gemeet. wou de Bauer wierklech zwee Kilometer vun der Brauerei wech déi Matière première fir eis uplanzt. Ok, an d'Nimm sicht der déi dann iergendwéi speziell eraus? Ok, ech versti schonn, Karel ass K dran, am Hanna ass Hanf, mee kennt der dann och ëmmer e Karel an en Hanna? Déi kenne mer, an doduerch sinn déi Nimm och bëssen entstannen, well dann ëmmer do ee Clin d'oeil ass fir déi Persoun, déi sech dann ugesprach fillt. Dat heescht, do ginn et wierklech Leit, déi wëssen, dee Béier do, deen dréit mäin Numm? Ganz richteg. Oh, dierf ech mech do och an d'Rei stellen? Kënne mer mat mengem Numm iergendeppes man? Mir kënne ganz bestëmmt do eppes man. Kreativ si mer jo. Ah, tiptop. Also, ech hoffen, dir hutt all héieren, eventuell deemnächst e Béier vun Uerdaler, dee Lisa heescht. Kucke mer mol, ob mer dat kréien. Gutt, dat war den Uerdaler. Hei stinn och nach e bësse Saachen. Okkult, och eppes, wat mer schonn kennen, och scho vill gesinn hunn. Jo, d'Occulte Blanche, déi och scho lo eng gutt 15 Joer an eiser Gamm derbäi sinn. Den Origine war zu Réiden an der Brauerei, hu mer den och iwwerholl an deen huet dann och d'Particularitéit, datt e Bio ass. Ok, e Bio-Béier also. Ok, super. Boah, et ass einfach nëmme fuerchtbar vill. Heihannen Eng rout Fläsch kënne mer vläit enker weisen, ob een se gutt gesäit hei. Gesäit scho e bësse speziell aus, ech denken, et ass och eppes Spezielles dran. Jo, speziell Etikett, Kufa-Béier, dat ass och vun engem Artist vun Esch gemeet ginn fir d'Kulturfabrik, well mir hu vun der Geleeënheet profitéiert, fir een extrae Béier fir dëse Summer ze man, deen een och just an der Kulturfabrik zu Esch kritt. A fir e bëssen d'Originnen, geographesch Originnen ze ënnerstëtzen, ze ënnersträichen, ass et dann och ee Red Ale, also mat enger rouder Faarf, owergärege Béier, ganz liicht summerlech, manner wéi 4,5 Prozent Alkohol, drénkt sech also och gutt an der Sonn, géif ech mol soen. Ok, dat heescht deen doten, entweder fueren ech elo op Esch an d'Kulturfabrik fir en ze drénken, oder ech kommen op d'Foire Agricole an ech schmaachen en hei. Genau esou ass et, hei kritt een en ze schmaachen an ze kafen. Ze schmaachen an ze kafen. Also derwäert fir déi, déi net wëlle bis op Esch rennen, fir dee super gudden neie Béier hei ze schmaachen, kommt heihinner op de Stand vun der Simons Brauerei an dem Beräich vu Souf Schwaart Lëtzebuerg an da schmaacht der dee gudde Béier. Soss ass nach eppes Extraes zu äre Béieren ze soen? Ech mengen, mir hunn en Tour gemeet. Mir hunn natierlech och Simon IPA, Klassiker fir d'Béierkenner do an och de klassesche Pils fir déi, déi dann einfach e klengen Duuscht hätten. Voilà, also dir héiert, alles hei ze kréien, vum ganz klassesche bis bei déi ganz speziell. Hannert mer ass de Frigo, en ass gutt gefëllt, dat heescht, déi stinn och net nëmmen hei am Waarmen, mee dir kritt en och gutt kal an erfrëschend ze schmaachen. Hätt ech dann elo d'Recht drop, dee gudde Béier do vun der Kufa eng Kéier ze testen? Ech mengen, dat wier souguer eng Obligatioun. Muss jo eng Qualitéitskontroll man. Uff. Also Qualitéitskontroll vun eis hei mobile Reporteren op der FAE. Ech maachen se elo. Ech probéiere mengem Kameramann och eng Schlupp ze ginn, da kann ech iech och vläit herno soen, ob heen se och gutt fonnt huet. Bon, eleng nëmmen d'Fläsch ass wierklech kuckenswäert. D'Madame sot et jo elo just, wierklech vun engem Kënschtler gemaach. Do ass eng Rad drop. Ech hoffen, dir gesitt et all. Wierklech ganz, ganz flott, ganz, ganz extra, speziell. An, uff, ech si bal ze lues. Villmools Merci. Bah, ech giff soen, Prost! Genau, Prost! Oh jo, deen ass wierklech immens erfrëschend. Op wat baséiert dee genee? Et ass einfach e bësse speziell Malz dran, et ass ganz wéineg Happ dran, fir en och nik ze batter ze man. An dann hu mer en eben och sou gemeet, datt wéineg Alkohol dran ass, datt et nik ze schwéier soll sënn. Einfach eng liicht Summererfrëschung. Liicht Summererfrëschung, also ech kann deem Ganzen nëmme Recht ginn. Meng Qualitéitskontroll ass drop. Mäi Kameramann test en da wann der mech nëmmi gesitt. An dann mengen ech giff heen se bestëmmt och ginn. Da ginn ech zréck un dech Camille an ech genéisse mäi Rescht.